Oro koita ni simi kwchamani norok? Oro 45 minute rok hai wngkha na. Watwi kisa phai tongo oro kwbangma. Oro phai tongo first ni gari. Buphang kotorma kwlaijak. Hwnkhe nugwi nai ang call khaikha bare bar. Chini khorangni Naranjit no bo call khaikha. Aboni pore bo phaiya, bathangma tongo 45 minute nok. Ulo tabuk phainai. Tabuk chini forester rok buphang rai tongo oyo. Hwnkhe iko tabuk no laina bagwi ready no. Bwskango rogwi ambulance rok tongo, borok khon. Borok bo chwngbai baksa no bisi time rwkliya. Chwng bathakmani station pore no ambulance rok bo phaikha chini ukulok o. Emne biyang ni phaimani dara khe? Chwng khe yang Khowai ni phaimani, Khowai ni phaimani chwng GB sak hamnogo thanani phaimani, ani mama ni bwsla accident wngwi nai, serious condition wngjak trauma center o. Hwnkhe o jaga phainai ba chwng se puila ni swkang malai kha, buphang kotorma lama kwlaijak.